Tabay dunabo al di lo cual ko tabay ta Super Bowl aki. Un dinanta ko final di Tampa Bay Buccaneers versus Kansas City. Ta tanti un diferencia di 20 aya bemaynan. Oh, Entonces, wow. entre captains ng aki. Buting Tom Brady kuting 43. Y ko tata 9 biyaha din Super Bowl. Tom Brady ta kasad Brady. Ajá, Tom Sorry, Brady. yes, Brady. Patrick Holmes di 25 aya. Ku ayega final aki pa di 2 biyaha. Oh, wow. Yes. Ito baby. Correcto. También el primer Super Bowl awardo realizana año 1967, que 55 años pasado. Wow. Que también está entre Kansas City Chiefs y esa aquí está junto con Green Bay. Okay. Yes. También botín que Batman arriba sa aqui. Batman para a temporada de futebol americano aqui, te suni mais hot que nunca, assim na mês de uma pandemia. Imaginabo. Caminda com na Las Vegas a registrar bet de $2.300.000 arriba Buccaneers na de Tampa Bay. Wow. Yes, $2.300.000. Zeta hobby. That's a lot, right? Também, segundo New York Times, o Super Bowl aqui tá que tem menos assistência da história, já que também tem um total de 22,000 assistentes só em Raymond James Stadium, aunque com sua capacidade de 75,000 seating. Imaginabo. Correcto. E a comissão de NFL aqui, que tá Roger Goodell, a anunciar que o NFL tá a invitar 7.500 trabalhadores de saúde que a toma vacina acaba, Correcto. como invitado a agradecer e honrar para um trabalho extraordinário durante a pandemia aqui. Hope nice. Yes. Like, super nice. Também, Tom Brady, además que está recibiendo su sueldo de $25 millones, e ainda aqui também tem um bônus extra para chegar ao Super Bowl 2021 de $500,000. Wow. That's a lot. Zeg niet nada. Pero ja, then again, nota kinko tata Tom Brady. Het echt Exacto. conocí, famous, pero still, that's amazing. Yes. Também, a parte de troféu, sa kita llama Vince Lombardi, que tawardo traha de silver, full de plata. Wow. Eta trabajador de Tiffany Co. y su valor está de $50,000. Vale la pena. ¿Qué vos piensas de eso? That would be nice. So, a mí te encanta plata. Like silver, ta my favorite. Sí. Tinantur. That's amazing. Yes. También, boting Girl Power, que para primer viaja de historia de Super Bowl, nantabay ting referee mujer. Sí, hope Sa kita nice. baita Sara Tomasera. Ku tambe ta hopi interesante pa wak tambe ku basta hindi mo hinan tambe ta parte di anything ku sport no ta identifica bo sexo. Correcto. Sina mes. Tambe prome espetáculo de halftime a ocorri na aya 1993. Oh, wow. Yes, esa ita ta prome halftime show. También, aunque tatatin diferente gran artista ng masculino ku participado en lo cual kuta halftime aquí kuta Justin Timberlake ta mantene el título ku artista aquí a 13 más participación en evento. Oh. Yes. Oh, wow. También boting el show de Lady Gaga, que es el espectáculo de halftime más costoso de historia, con inversión de $10 millones. Y año aquí, The Weeknd, también invertí $7 millones por de su propio saco para hacer un show único en el halftime aquí. Wow, that's amazing. Hobby interesante. Y también
Yaku Super Bowl é o evento mais visto arriba televisão cada ano. E commercials nang kuta aparecer durante a transmissão aqui tem preço hobby alto. Claro. E nanta estimate de 30 segundos on air, que tem custo de $5 milhões para botar on air durante Super Bowl para 30 segundos. Imaginabo. Siguro que sim. Essa aí tá algum de dados não curioso que o gente ainda me por mencionar mais, pero nanta 55 e mais opta para coi Jesus mas